Sifat perempuan yang pertamo yaitu parampuan buruang barau-barau. Parampuan barau-barau tu nyo suko bagunjiang, kalua rumah pasti gunjiang. Apo-apo yang dikecek pasti gunjiang. Ndak ado hal yang positif gitu yang kalua dari mulutnyo. Itu hal yang ndak tapuji, yang bagusnyo awak hindari sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga keselamatan dan rahmat Allah beserta keberkahannya terlimpah pada sanak semuanya. Baliak lai di channel video Anak Minang, tontonan urang Minang. Jadi sanak, pado hari ko, Aci akan bahas tentang sifat-sifat parampuan dalam pandangan adat Minangkabau. Nah, jadi Aci ngambilnyo itu dari Pituah Ayah untuk Anak Padusi. Pasti sanak udah pernah mandangarnyo kan? Udah pernah danga pasti. Karano kasetnyo waktu tu Aci danganyo waktu Aci SMP. Jadi yang pertamo, sifat perempuan yang pertamo yaitu parampuan buruang barau-barau. Nah, jadi sanak, sifat parampuan barau-barau iko, ilia uta mudiak bagunjiang. Jadi, urang tu nyo suko bagunjiang, baik itu di tampek karajonyo, di rumah, intinyo bagunjiang aja. Nah, mangecek asa tangango. Jadi, inyo tu ngecek tabukak inyo, so nyo bagunjiangan urang topiknyo. Tu kan. Tu galaknyo badaram-daram. Jadi, pernah ndak sanak punyo teman yang bagunjiang satu nyo galak sampai tetangga sebelah danga? Jadi sanak, parampuan barau-barau tu suko bagunjiang, dan nyo ndak tahu ujuang pangkanyo. Inyo lo nan ngecek, nyo ndak jaleh titi permasalahan urang di ma, tapi inyo lo yang kayak serba tahu, kayak gitulah parampuan barau-barau. Nah, karano sanak harus tahu bahwa lidah awak tu indak batulang, bibia awak indak bapaga, daripado awak banyak kecek, takuiknyo banyak nan sasek. Kalau banyak kato yang kalua, banyak nan lato nan yang alah tasebar. Jadi, sanak pernah danga ndak papatah, mangecek itu perak, diam tu ameh. Nah, rancak awak diam ajo kalau ndak tahu permasalahannyo bagaimano. Nah, jadi itulah parampuan barau-barau sanak. Jadi parampuan barau-barau tu nyo suko bagunjiang, kalua rumah pasti gunjiang. Apo-apo yang dikecek pasti gunjiang. Ndak ado hal yang positif gitu yang kalua dari mulutnyo. Itu hal yang ndak tapuji, yang bagusnyo awak hindari sanak. Jadi, kalau parampuan barau-barau tu, inyo tu suko bagunjiang. Selanjutnyo yaitu parampuan buruang layang-layang. Nah, jadi parampuan buruang layang-layang ko filosofinyo dari buruang layang-layang. Jadi, alun tantu ari ka siang, alun tacaliak matoari, jadi nyo lah kalua rumah. Jadi untuak apo nyo kalua rumah? Untuak bahura-hura. Di ma ado keramaian, inyo datang nomor satu. Baik itu band, konser, ado acara-acara event, inyo lah tibo rumah dulu. Jadi, parampuan layang-layang tu, nyo suko main basamo kawan-kawannyo, kalua, di ma ado keramian, di situ nyo ado. Padahal di rumah, tahulah kalau anak padusi kan yo, di rumah ado kain nan alun bacuci, nasi alun bamasak, karajo rumah urang gaek alun babantu, PR sakolah alun bakarajoan. Jadi itulah parampuan layang-layang, di mano sifat yang ndak bisa awak, yang awak hindari tu kayak bamain-main. Awak buliah main, tapi ndak buliah lo terlalu berlebihan main, karano segala sesuatu yang berlebihan tu ndak rancak doh kan sanak. Jadi, sifat dari parampuan layang-layang yang ndak buliah awak tiru adalah bamain balabihan. Selanjutnyo, parampuan lawah-lawah. Jadi, perempuan lawah-lawah ko kabalikan dari perempuan layang-layang sanak. Kalau layang-layang suko bamain kalua, baru baliak sekolah, lah badandan ancak-ancak kan painyo main. Nah, beko malam se baliak je lai kan. Kalau lawah, inyo tu sanang di rumah, haram salangkah nyo kalua dari rumah. Inyo tu, inyo suko tagak di muko pintu, baharok ado tamu yang masuak jaringan inyo. Nah, jadi kalau di dalam kehidupan sehari-harinyo sanak, perempuan lawah-lawah tu adalah perempuan yang matre. Inyo kayak muluik manihnyo dibuek-buek, ramah tamahnyo baaja-ajaan. Kalau lah dapek lah nyo mau, ayo nyo campan se urang yang dakek jo inyo tu. Sosialnyo gitu. Jadi, sifat yang ndak buliah awak tiru dari parampuan lawah-lawah adolah, setiap urang suko pitih, tapi jan sampai itu jadi tujuan awak, sehingga awak menyakiti saudara awak, gitu. Harus menjadi lebih baik setiap harinyo, karano awak manusia, pasti ado salah. Biaso sih kalau suko pitih, tapi jan sampai gila harato. Yang kaampek sanak, yaitu parampuan anai-anai. Jadi, filosofinyo tu, tau ndak sanak, anai-anai yang hewan serangga kecil bersayap, malam-malam ketiko ari galok-galok, kan raso-raso ka mandung tapi ndak ujan. Ah, di situ nyo ado. Jadi, anai-anai ko sifatnyo suko mancari cahayo. Dima ado cahayo, ka situ nyo bondong-bondong. Ndak tantu dinyo ko cahayo matoari kah, cahayo lampu atau cahayo HP. Tanyato cahayo HP tabaka lah inyo. Jadi, anai-anai ko sifatnyo kalau di lingkungan awak tu kayak urang yang mudah tagoda, tabujuk rayuan, ka kanan nyo ka kanan, ka kiri nyo ka kiri, ka ateh nyo ka ateh, ka jurang nyo lompek duluan. Nah, itulah si anai-anai. Jadi, sifat yang ndak awak buliah tiru dari sifat anai-anai ko adalah ndak buliah mudah tapangaruh urang lain. Awak tu harus punyo pendirian, jan sampai ndak punyo pendirian, karano susah iduik katiko awak ndak punyo pendirian, karano dunia ko penuh dengan godaan. Gitu. Jadi, sanak, yang terakhir, parampuan ramo-ramo, ya. Tapi sih tahu ya, ramo-ramo, kupu-kupu. Jadi, tahulah kupu-kupu, ancak, bulungnyo tu baminyak, sayoknyo tu bacorak, kadang ado bungo bawarna-warni, pokok ancak se dicaliak. Inyo mamakan yang manih, madu kan inyo makan. Jadi, katiko nyo pai, nyo pasti basamo-samo jo kawan-kawannyo tabang, gitu. Ndak pernah surang-surang. Jadi, filosofinyo dalam kehidupan sehari-hari, urang yang parampuan ramo-ramo ko adalah parampuan yang baik budi, memang ramahnyo tu memang dari hatinyo. Kalau nyo kalua, nyo izin ka gaeknyo dulu. Tantu tampek, maksudnyo tantu nyo ka mano, apo tujuannyo, ndak untuak sakadar main-main se doh. Kemudian kalau misalnyo inyo balanjo, inyo adalah sifat perempuan yang sangatlah ideal menurut Aci, karano nyo balanjo sesuai keperluan, sesuai kebutuhan. Jadi kayaknyo itu patuik ditiru sanak sebagai perempuan, karano awak akan jadi apa ya? Jadi istri, jadi ibu. Jadi memang harus pandai memanajemen pitih. Jadi bisa jadi apa? Pengatur uang yang baik bagi keluarga awak. Jadi itulah sifat yang harus awak tiru sanak dari parampuan ramo-ramo. Nah, itulah tadi limo sifat parampuan manuruik pandangan Minangkabau. Nah, di sanak ado ndak di lingkungan awak? Bisa komen di bawah. Parampuan apa tadi? Barau-barau, parampuan layang-layang, parampuan lawah-lawah, parampuan anai-anai, atau parampuan kupu-kupu. Bisa komen di bawah. Sampai ketemu di video selanjutnya, sanak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.